Yes, ngati muli mmodzi mwa anthu omwe mmakonda kupanga mas Is masturbation. Is masturbating ever? Masturbation. Somebody masturbating. Oh, sorry. Yes, master. Ndiye topic yathu ya yes, tikati masturbation ndi mchitidwe ozisangalatsa wekha munjira yogonana popanda kugonana naye. Koma funso ndilokuti kodi mchitidwe umenewu ndi wabwino kapena ayi? Tikhala tikuona Christian faith and Islamic faith kuti kodi is it a sin to masturbate? A sensuous feeling is not necessarily a sin. A sensuous desire is not necessarily a sin. In fact, it's not a sin. So if there is no such compelling evidence either from the scripture or from reason, then the thing is permissible. The thing is permissible. Koma sikuti mwapulumukira pamenepo. Because tikapanga masturbating imaumitsa calcium ndi protein amene amakhala akuyenda mthupi mwathu. Masturbating imapangisa chiwalo chathu kukhala chofoka nthawi zambiri. Ukangokhala ndi mchitidwe wa masturbating, it's hard for you to stop. Chimakhala ngati chizolowezi, you just need every time to be doing it. Masturbating simatheka kuchitika unless wagwira chinthu kapena kuganizira munthu wina wake kapena china chake pena pake. Pachifukwa chimenechi zimatipangisa ife kukhala nasakasaka zinthu zimene zizitipasa more pleasure kuti masturbating yathu izikhala easily. Pachifukwa chimenechi umayamba kusunga zinthu zosayenera monga ma pornography, kuyamba kuonera zosaonera, komanso kungoona mtsikana pa msewu umayamba kumganizira mmutumu every time zomwe umaganiza it's about sex with her. And if you are married, it gives you a dissatisfaction in your marriage because umakhala wathandizika and you don't need your spouse anymore. That's a big problem with masturbating. Pamenepo ndi pamene pakubwera kuipa kwa masturbating. Ndiye from there ndi pamene satanano amakhala ndi gawo lokulowerera. For me, I say no to masturbation, no to masturbation, masturbation.